Salveos Dios. Y tan salvados como Salvador de Avina. Dios conserve. Conservados como en la sal la cecina. El placer os hincha más no poder a cuantos me estáis oyendo. Y sin poder contener la risa, quedáis riendo. ¡Abobados! Que vivís en mil cuidados. Va a ser tiempo en que sé yo. No estéis tristes ni añublados, que hoy somos. Mañana no. Dios no manda, ni con ceremonias anda. Que no holguemos buenamente. Y si el hombre se desmanda, no lo hace injustamente. Que es deber. Que en acabando de hacer Dios al hombre, en breve tiempo le dio luego la mujer por darle aquel pasatiempo. Mas veamos, pues que en disputas entramos. Y él les enseñó a engendrar, porque hasta entonces no hallamos quien les pudiese adiestrar. Y es la prueba, que aun siendo la cosa nueva, esta es la conclusión. Que fue nuestra madre Eva, la maestra de la ocasión. Es de ver que por ello, en gran placer, ganó famas y renombres. ¿Qué más sabe una mujer que no 400 hombres? Si las veis, doy fe de que juraréis que no saben mal alguno. ¿Cuántos huesos tenéis? Os quiebran sin dejar uno. Ay, si hombres halle a mirarlas a la calle, andan a pasos contados, ansina, de aqueste talle. Un sencillo y dos trenzados. ¡Ay, probetas! Van todas esmoladetas, tiquitic menudeando, que parecen anadetas, según que van culeando. Así empieza el introito con que reza esta comedia su autor, dando muestras de agudeza, de sorna y de buen humor. Pero quiero deciros a lo primero que la obra que veréis fue salida de tintero en el siglo XVI, hacia el año, si es que en ello no me engaño, de 1520, y en aquel hablar que antaño era común a la gente. Y aunque Ogaño en algo nos suena extraño, padre es del que hoy hablamos, y no ha de llevarnos a engaño la lengua de que heredamos. Y aún añado que habéis de escuchar de grado y con más justo interés cuanto oigáis, pues fue inventado por poeta aragonés. Ay, tal ha sido y tan ingrato el olvido que quien os habla promete
que si su nombre es sabido que fue el de Jaime de Huete, no hay ninguna noticia sobre su cuna ni de su vida y oficio. Mas salvóse por fortuna, para nuestro beneficio y diversión, la obra de su invención que hoy representaremos. Y por más información, su título vos diremos. Es el tal, si no lo recuerdo mal, de Comedia Tesorina. Y os diré como final que no es comedia fina y elegante, propia de gente importante y de audiencia cortesana, sino de rudo talante y de gracia recia y sana, cual conviene al país de que proviene y al pueblo al que se dirige. Pues el pueblo a gala tiene cuando su palabra elige decir pan, cuando quiere decir pan, y llamar al vino vino, sin temor al que dirán la vecina o el vecino. Así fue el que llamar os haré nuestro teatro primero, vivo y real, aunque a fe que harto crudo y sincero. Mas el tal halló pronto su final, pues sin llegar a sazón, y bien para nuestro mal, lo cegó la Inquisición. Con inquina censuró la Celestina, por lasciva y por mundana, y al paso la Tesorina, que aquí veréis, por liviana. Puso el veto a teatro tan discreto como el de Torres Narro, y para ser más escueto, vos diré que echó en el carro del olvido aquel teatro nacido con el siglo XVI. Y ese teatro prohibido dio paso, como sabéis, al tesoro del llamado siglo de oro, en que Lope, Calderón y Tirso, con más decoro, buen gusto y moderación, dieron fama y aún forma al nuevo drama. Y la crítica oficial, por ello, padres los llama del Teatro Nacional. Mas prefiero yo aquel teatro primero, que en la lengua no hubo pelos. Y si os he de ser sincero, me quedo con los abuelos. Y pues es la comedia que veréis, como vos dije hace un rato, de un autor aragonés que no conoció el recato y que quiso hacer picante su guiso, recio y harto sazonado, veréis que no fue remiso en pecar de deslenguado. Más delito es que absolver me permito el hablar del pueblo llano, ponerlo también escrito y aun usar el castellano adobado con palabras que han medrado en las tierras de Aragón y hasta hoy nos han llegado. Pues si prestáis atención, oiréis de entre aquello que escuchéis 100 palabras y expresiones que bien reconoceréis como propias por sus sones. Más colijo que ya peco de prolijo. Y pues que de introducción sobra con lo que se os dijo, demos paso a la función. Juventud de Dios y senectud, con descansos a manojos, y os ateste de salud hasta salir por los ojos. Pinedo, más diligente has de mostrarte en tu oficio. Decid, señora, el presente cuándo os faltó mi servicio. Ya taimado, sin que te sea anunciado, sabes mi pena y tormento.
y mi vivir torturado. Desde aquel punto y momento en que mis ojos, hechos presas y despojos de mi misma medicina, vieron por tristes antojos a mi señora Lucina, por la cual se aumenta tanto mi mal cuanto más va cada punto, que puedo por pena tal ser contado por difunto. Y reniego de que no busque sosiego para mi grave miseria, dando aquella carta o pliego a su criada Quiteria. Ya ha 6 días que dices que buscas vías para darla, y me la das. Señor, no son culpas mías. ¿De quién si no? Pues verás que de grado yo 3 veces se la he dado, mas Quiteria en mala hora otras tantas la ha dejado. Pues dice que su señora antes de ello quiere hablar, por si pudiera enojar con recibilla, y que ello fuera en perjuicio de vos, que os has de escribilla. Mal contento soy con tanto miramiento, que harto dilata la fiesta. Quedó la cosa en concierto de darle hoy la respuesta. Descuidado. Hasta hoy lo has dilatado. Con bien está mi esperanza. Ora Dios, haya buen grado. Con tiempo todo se alcanza. ¡Qué porfía! Que no se hizo en un día ni Cartago ni Bolonia, ni la altura que tenía la torre de Babilonia. Mas, señor, pienso que fuera mejor, si de Quiteria quisieres que te sirva con amor, darle para de alfileres. Soy contento. Obra tú con fundamento, y páguelo mi moneda. Yo vos hago juramento de hacer lo mejor que pueda. De presente, toma ahora en continente un ducado que le des. ¿Y a mí? Si eres dirigente, te daré yo luego 3. Mejor fuera si ahora esos 3 me dieran, que el tal luego nunca viene, y mi bolsa considera suyo lo que dentro tiene. Deja andar. Pero quiero te avisar, hablando con tía la raza, que te has mucho de guardar de una esclava que hay en casa. Ya lo sé, porque cuando platiqué con Quiteria de esta cosa, bien avisado te dé, que es bestia muy maliciosa. Vamos ahora a misa a Nuestra Señora, que me encamine y me guarde. Y a la concertada ahora volverás, cuanto más tarde, a hablar y consenso a negociar con Quiteria lo acordado. Ve tú, señor, a rezar, que yo voy a mi recado. Vamos luego. Que seas cauto, te ruego. ¿Dónde pusiste la carta? Par Dios, echéla en el fuego. ¡Oh! ¡El demonio te desparja! ¡Groserazo! ¡Simple majaderazo! Como Dios es trino y uno que te quiebra el espinazo y el costillar de consuno. ¡Ah, traidor! Pues escúchame, señor, es que aprovechaba a guardarla. Romperla no ha sido error, pues que no podía darla. Peor fuera si quizás se me cayera y alguno la hubiera hallado. Y si acaso la leyera, quedaras tú difamado. A propuesto. No se hable más de aquesto, que yo remedio te doy. Escribir otra, y de presto, porque es menester para hoy. Rencilla. Yo escribiré otra cartilla a cambio de lo quemado. ¿Dónde estudiaste? ¿En Sevilla? ¡Qué donoso licenciado! Y pues, veamos cómo se emplea tu saber y fantasía. Yo quiero que aquí se vea. Eddie, ¿cómo empezaría? Di pues, Ora. Muy reverenda señora y devota en Jesucristo, con tus ojos de traidora. Nunca tan grandes no he visto. ¡Qué locura! Dime, ¿soy acaso cura? ¿O tal vez monja mi amada de convento de clausura? Muda presto destino. Veamos esto. Mi dulce y dorado amor, por quien a morir me apresto. Por ahí ya vas mejor. Desde el día en que vi la lozanía de vuestras carnes tan blancas. No te excedas, a fe mía. Y el baile de vuestras ancas. ¡Animal! No tome, señora, mal lo que la musa divina me dicta. Pues voto a tal. ¿Acaso os llegó a Lucina? No, por cierto. Prosigue.
y date por muerto si faltas a la cordura. Bien, señor, mas os advierto que si media la censura, con razón mermará la inspiración. Pues cuando vi vuestras tetas asomándose al balcón de su corpiño indiscretas, fui por ellas... ¿Así escribes a doncellas? ¡Hijo de perra bestial! ¿No tiene Lucina de ellas un par como cada cual? No se mentan, que las palabras afrentan sus divinos atributos. Cuando ensalzarlas intentan, poetas zafios y brutos. Ve de aquí. Vámonos luego de aquí. No hagas otra necedad. Par Dios. Muy bien fuera así. Mas haz a tu voluntad. El diablo este manto, que por más que lo sacudo se le pega el polvo tanto como cordero lanudo. Condenadas, las aldas están adobadas de esta sucia faldrilla, las alforjas enlodadas. ¿Quién vino tal maravilla? ¿Qué ataúdes comer con inquietud? Masa de pan de bayuecas, o se me de Dios salud no puedo tragarlo a secas. Vale el seso y saber ser buen sabueso y velar siempre por mí. Qué bueno será agora el queso que esta mañana escondí. Dios bendito. Pues por falta de apetito no moriré este San Juan. Menos hambre necesito y harto más queso y pan. De este talle, antes que la ama me halle, estará el pan donde debe. ¡Ay! ¡Ay! ¡Que se me fue a la calle! ¡Ay, mal alambre me lleve! Pues a fe que ahí no te dejaré. No para Santa Quiteria. ¿Moza Quiteria? ¿Dó fue? ¡Ay, moza! ¡Moza Quiteria! ¡Ay, Dios me bala! ¿Quién me llama de la sala? ¡Ay, Quiteria! ¡Muerta soy! ¡Mi dueña es enhoramala! ¡Moza! ¡Señora! ¡Ya voy! ¡Ay, cuidado! Ti, sucia, descoraznada. Mai respondes cuando llamo. ¿Qué haces ahí abajo cuando arriba te reclamo? ¿Y quién para? Hace que te cueste cara de hacerme andar voceando. Señora, fui por la vara que se me cayó expulsando. ¿A qué tanto? Pues hace, si apaño un canto, verás cómo te desdoras. Di cómo expulsar un manto te puede durar 3 horas. No hay ni una. ¿Cómo? Soy niña de cuna. Calla, moza, no me tientes. Yo no digo cosa alguna. ¡Descarada! ¡Así revientes! Si estás sola, no atiendes sino a tu gola. Y las cosas medio hechas. Si no te voy a la cola jamás, haces cosas derechas. Ay, escuchando a qué fin está la esmeralda. ¿Qué rezas, desvergonzada? ¿Qué llevas ahí, en el alda? Yo nada. ¿Qué es? No es nada. Saca a ver que algo parece ser a mi juicio blanco y prieto. Es que por descuido ayer me puse aquí mi coleto. ¡Ay! ¡Veamos! En tanto que disputamos, yo hubiera limpiado la ropa. Buena excusa nos buscamos. Yo quiero ver si es de estopa. Ten buen seso. Y trae a ver lo que es eso. Pues al fin quieres llegar es una mizca de queso que me sobró de rallar.
canalla, bruta, doña la minera puta, que no puedes otra ser. Ay, golosa, disoluta, mal banquete has de tener. ¡Qué paciencia! ¡Trae que te expulse a conciencia! Deja el palo, descarada, sobre cuernos penitencia. ¡Deja el palo! ¡Ay, cuitada! ¡Deja ya! ¡Jesús, que me matará! ¡Deja, sucia! ¡No, señora! ¡Deja! ¡Ay, ay, que me maldará! ¡No me da nada, traidora! ¡Ten! ¡Ay! ¡Ten seso! Porque te caliente el peso otra vez en el regazo. ¡Ay, por un poquito de queso! ¿Quién vino quebrar un brazo? ¿Cuál mujer ha de poder sostener dueña tan enfortecida? ¡Agora! ¡Charra placer! Y estate toda tu vida. ¡Ay! Grande pena y muy pesada cadena parece al fin la criada, que sirviendo en casa ajena mal ha de ser bien pagada. No es razón que sea de obligación esclava toda semana. Pues bien dice la canción, quien más sirve menos gana. ¡Uy, miseria! ¡Uy! ¡Ey! Buenos días, Quiteria. ¿Es venido ya el señor? De esta materia no me hables, por mi amor te lo ruego. Ven que te estrego. ¡Ay! ¿Qué diablos has? ¿No estás buena? Anda, ve pues, Julián Ciego. Bájame luego la cena. Y aproveche lo que tu mano me eche, porque cobres buena fama. Sube este cuenco de leche, que ayer me pidió muestrama. ¿Para qué? Ahora diablos lo sé. Pues a mí nunca me traes nada. Sí, traigo, sí. A la fe. ¿Y pues qué? ¡Cajonada! ¡Para vos! ¡Qué mala Pascua os de Dios con vuestras villanerías! Que sea para los dos, pues que tanto lo porfías. ¡Qué grosero! ¡Malcriado! ¡Majadero! ¡Para mi moneda falsa! Ahora pues, soy tú el mortero y yo picar en ti la salsa. Calla ahí, es mal punto para ti. Toma pues, cuerpo de sal. ¿Qué puedo yo darte aquí si no te diese el gabán? Malhadada, que siempre estás enojada. Bájame la colación. Anda, que a la otra vegada yo te traeré un requesón. Anda, ve. ¿Me lo juras por tu fe? Sí, por esta cruz de Dios. Y a un tal que te espantaré. Y aun quizá que sean dos. ¿Qué llama? Déjala gritar, que brama. Sube presto, no te pares. Y encomiéndame a nuestra ama, que la besó los hijares. Ay, sin duda. Dile a la negra morruda que le juro a Lucifer de hacerle, si se está muda, más que le hice anteayer. ¡Ay, Giliracho! ¿Aún no tienes empacho? Aguárdame, que ya bajo. Anda, que aquí me recacho. No te hará mal en el cuajo el requesón. Válgale la maldición a aquella legañosa. Creo que busca garañón. Y cómo es la minosa por tragar. Dios, que la quiero tentar. Pellizcarla de las zancas. La ya de besar. Por ver si consiente de ancas. Si viniere y
ello me consintiere, yo la tomaré en la red. Yo juro a San si quisiere, te arrimalla a la pared. Toma presto, échalo en acueste cesto, no lo vean por mi amor. Oh, hermana, qué bueno es esto. Yo te beso en salvo honor. Ay, qué despacho que tiene siempre este cacho. ¡Qué desvergüenza tan llana! No me llamen giliracho, si no te beso de gana. ¡Ay! ¿Paráis dientes? Pues llévame en los dientes. Pues toma tú este revés. ¡Ah! Veré a Dios que revientes. ¡Insolente, descortés! ¡Vete, Aina! Calla, Carmen de Cecina, que aunque pierda el requesón para Santa Catalina, que pagues el bofetón. ¡Escopetera! ¡Por Dios, y vuelves afuera! Ándame para Snejón. ¡Guarda, doña Carbonera! No te aitará el requesón. Malora, doña Golosa, traidora, tiñosa, sucia, bellaca, sobacuda, cardadora, pedorra, tetas de vaca, nariguda, tripera, carabazuda, orejazos de cabrón, patiancha, tentarruda, cuartachos de sopicón, cachonda. El diablo te confonda, sesitos de cascabel. Oh, cochina berrionda. Sobacazos de aguamiel. Piojosa, patituerca potrosa, montón de sucias rodillas, ancas de burra guiñosa, hormiguero de ladillas. ¡Ay, pesar! Si estuviera de vagar, agradece que ya es tarde. Otra quiero cabalgar. Solo le digo que aguarde. Deus in auditorium. Mal oficio es de Santa Ana ser el santero mayor. ¿De quién haremos mañana? ¿De San Pedro Confesor? Virgam virtutis dixit Dominus. Di, Juanico, ¿qué hiciste del panecico que quedó anoche a los dos? Padre, écheme en el pico. ¡Malas Pascuas te dé Dios! Beatus virtutem et ven tras mí. ¿Tras las alforjas, di? Sí, padre, ya hablo en almud. ¿Y la taza? No viene aquí. ¡Pues Dios no te dé salud! Laudate pueri Dominum. Di, muchacho. ¿Qué hiciste el queso borracho que nos dio en Miguel? Comida muy sin empacho. ¿Ahogaraste con él? Crediti propter. ¡Ditaur! ¿Qué hiciste la miel de Mur? Padre, no quiero bocado. ¡De los viejos de Gallur que pasaban hebranado! Inconvertendo Dominum. Di.
Mozuelo. ¿Quedó leche en el cazuelo? Yo, padre, gota no vi. Pues reniego de mi abuelo si te burlas de mí. ¡Sin cuestiones! Abájate los calzones que te he de castigar. No cortinas, oraciones que Dios os puede pagar. Sepa yo quién la leche se bebió. Bueno, padre, que no he sido. ¡Uy, la madre que te parió! ¡Don Perjuro! ¡Malnacido! ¿No te los quieres bajar? ¡Cabronaz! ¡Borde! ¡Bellaco! No me los puedo soltar. ¡Ah, no! Ve, y ya me los saco. Eso sí. Juanico, escúchame a mí. No mentir, ser verdadero. ¡Triste de mí! Nunca más ser laminero. Calla ya. Aún porfías. Límpiate presto ese ojo, anda. Que en 4 días no te comerá el piojo. Ahora andad, las alforjas tomad y aguijad. ¡Presto! Sin pena. ¿A dónde? Para la ciudad, a buscar pan para cena. Ven, postrero. Convértenos, Deus. ¡Válgame Dios verdadero! ¡Ay, costados! ¡Ay, cervices! ¿De qué te ríes, majadero? ¡Que salvaste las narices! ¡Vuelve a Ina! ¡Vuelve a Ina! Y doblemos por esa esquina, que por aquí, según creo, vamos a casa de Lucina. ¿Cuál? La hija de Timbreo. ¿Qué de aquí? Oh. Déjame llamar a mí. Deo gracias. Buenos hados. Toca tú. ¡Fuerte! Eso sí. No deben ser levantados. ¡Qué desprecio! ¡Qué porradas de necio! ¿Quién llama tan de mañana? Hija, soy yo, Fray Vejecio, ermitaño de Santana. Anda ahora y dirás a tu señora que me haga una caridad, que a que estoy tocando 1 hora, y aún casi 2, en verdad. ¡Ay, dolor! Dirás que soy su confesor, que ella entenderá luego que aunque humilde pecador, por toda esta casa ruego. ¡Esperad! ¡Hija! Con Dios anda. Veamos si algo nos suelta. Oremos. Deus cui. ¡Padre! Que por caridad si os podréis dar una vuelta, porque ahora no es vestida mi señora y os ha de hablar y sin prisas. Ea, pues que sea en buena hora, que yo iré en tanto a decir misa. Vais con Dios. El mismo quede con vos. De tal suerte, forma y modo, que vaya también con nos.
como quien pierde del todo la esperanza, como quien vive en balanza, rodeado de tristura, a quien si la muerte alcanza es vida la sepultura, voy penando, de continuo navegando por mar de tantos enojos y poco a poco estilando el corazón por los ojos. Oh, Lucina, suave medicina del mal que traigo conmigo. Muriera yo al punto, Aína, después triste que te vi. Mejor fuera, porque ahora no perdiera el alma en esta tal guerra. Fuera el cuerpo do quisiera, pues al fin es la tierra. Gran miseria se le aguarda y gran laceria al que por amar se apoca. Allégate acá, Quiteria, ponme el punto en esta toca. ¡Ay, mezquina, cierra esa ventana, Aína! ¿Quién pasea por allí? ¿Tu alma no lo adivina? Sin que lo sepas por mí, lo sabrás. Por ti misma lo verás. ¿Quién es, Di? Es Tesorino. ¡Ay! ¿Que se volvió hacia atrás? Hacia acá trae camino. ¡Ay, señora! ¿Dónde te entras ahora? Cata, que es mala criada. ¡Ay, cuitada pecadora! ¿Cómo estoy puesta en balanza? No hay remedio. Pero si en este comedio alguno nos viese hablar. Mientras hay tierra entre medio, nada se te debe dar. Salte ahora, que lo estás dudando nada. Triste de mí. ¡Qué recelo! Beso tus manos, señora, de rodillas por el suelo. Ay, señor, ¿para qué tanto favor que otro día me hará falta? Más merece tu valor, pues te hizo Dios tan alta. ¡Que Merlín! Vete. Díceslo, señor, al fin, porque es alta la ventana. Figura de serafín, no fue mi intención tan vana. Oh, señora, cuán bendita es esta hora que me ha concedido Dios. ¿De veras? Con tal mejora muy poco os holgaréis vos. Pero tanto, que gozo ya como santo la gloria del paraíso, pues con veros tengo cuanto por cielo yo preciso. De verdad. La sola penalidad que padece mi sentido es pensar que tu beldad me tiene por muy fingido. Tal no es cierto. Mas jugáis tan descubierto que no sé a cuál parte echarlo. En mi gesto que es de muerto, puedes muy bien judicarlo. Yo, señor, no vos veo mal color. No sé qué cosa ser pueda. Los huesos quema el amor, que la carne sana queda. ¡Qué primores! Con esos negros colores volvéis más de 4 vanas, mueren 10.000 amadores y jamás tañen campanas. Oh, señora, baste por ahora. No me matéis de esta suerte. Dadme luego, matadora, otro linaje de muerte. Con razón lloro yo mi perdición. ¿Por qué piensas tal error? Que me doblas la pasión llamándome burlador. Y hace un año que te sirvo y a mi daño, creciendo siempre mi fe. Y en ese tiempo tamaño solo 2 veces te hablé. Bien pudiera, señora, si así quisieras, en ese tiempo probarme. Mas ahora no debieras de esta suerte desecharme. ¡Ay, baste! ¡Baste! Sed firme en lo que empezaste y mi ingratitud se excluya. Pues con fe tan fiel me amaste. Si eres mío, yo soy tuya. Que en verdad tuya es mi libertad, aunque lo he disimulado. Y en ver tu fidelidad del todo me has cautivado. A tu espina yo pondré la medicina, pues por deseo divino. Yo soy tu sierva, Lucina. Tú, mi señor tesorino.
Oh, señora, pues en ti piedad y amor, ten ya lástima de mí, y dame licencia ahora de estar más cerca de ti. Quien te ama, con tu presencia se inflama, y te ruega humildemente que apagues luego la llama. ¡Uy, aparta! ¡Que oigo gente! Deja andar, que si el tiempo da lugar, a fe, Señor, te prometo, de pronto te contentar con que vengas muy secreto. Sea así, pero... ¿Triste de mí? ¡Vete! ¡Que aquel no te vea! ¡Marico! ¿Quién habla ahí? Por fin, que tan mal se emplea. ¿Era alguno? Yo, padre, no vi ninguno. ¿No? Toca ahí. ¡Da buenas coces! ¿Qué llamar tan importuno? ¿Quién es? Soy yo, ¿no me conoces? Padre, sí. Esperad un poco ahí y abriré este postílico. Entrad, padre. Ven tras mí. ¡Ay, Juanijo! ¡Ay, qué alegría! Puede ser que ya no nos vienes a ver. Ay, sube y darte de almorzar. Nunca más vino placer, sin que atrás traiga pesar. Es de ver qué forma podré tener, pues quedó el campo por mí para en casa me meter, que es lo que cumple aquí. Ciertamente, yo sé que el padre está ausente, y ella quedó en compañía, en casa, con poca gente, con una su sola tía. ¡Oh! ¡Qué cosa tan sagaz y cautelosa he pensado aquí en el aire! Que mi entrada no es dudosa si quisiese que este fraile. Y no hay duda, si mis vestidos se muda y sus hábitos me deja, mi alma se desañuda de este ñudo que la queja. Pero va, yo sé que él no querrá porque confiesa a su padre, pero no me faltará alguna excusa que cuadre. ¡Vámonos! Marico. Yo iré en pos, ve tú a casa por delante. Caballero, salveos Dios. ¿De qué huís con tal semblante? Padre mío, vos me podéis dar desvío, no me prenda la justicia. ¿Qué habéis hecho? Un desvarío, y cierto no con malicia. Es así, que topé un hombre allí, y díjome un desconcierto, y de tal suerte lo herí que lo dejé medio muerto. ¿A traidor? Abreviad, Padre Señor, que ya siento los vergueros. ¿Triste de vos, pecador? ¿Cómo puedo yo valeros? ¿Qué queréis? Que estos hábitos me deis, y tomad vos mi vestido, y que presto os escapéis, por no ser yo conocido. Soy contento. Desabrochado sin tiento, en tanto yo me despojo. Con tal ropaje presiento que ha de llegar algún piojo. Veisme aquí. Lo mismo digo de mí. Meteos este sayo presto. Por la cabeza, eso sí. Sepa el diablo con esto cuál se tapa. Después de puesta la capa, meteos este escapulario. ¿Qué me habéis hecho una trapa en medio del faldulario?
¿Estoy bien? Oh, parecéis un San Vincent. ¿Qué propio fraile estáis? Padre, vestidos también. Andad, id, que os engorráis en no nada. Meteos debajo la espada por si menester la veis. Y entrad en esta posada. Si en algún peligro os veis. Sí haré. Idos vos por vuestra fe. Ahora pues, que Dios os enderece. ¿Con qué excusa llamaré? Lo mejor será que rece letanía. Dominus, Ave María. ¿Quién va ahí? Yo, ¡Qué misterio! que me olvidé mi salterio en la sala. Acaba ya, enhoramana. No lo tengas a la puerta. Sube acá si Dios te bala tú mismo, que ya está abierta. Por San Gato, que no fue malo aquel trato. Aquí, sedas y brocados. Allí, tejido barato. Por terciopelos bordados, un mal manto. Por hábito, que por santo solo adoran las polillas. Capa de seda con cantos, guarnecidos de puntilla. Oh, por mi fe, que de todo esto sacaré nuevo sayal y camisa. Y, y aun por 2 años sabré del vino de decir misa. Y además de eso, no ha de faltarme el queso y el pan en 90 días, que más le vale al hombre el seso que rezos y letanías. Y en verdad, bueno es hacer caridad y prestar a Dios servicio. Si además de santidad se gana otro beneficio. Gentil hombre, decidme ya vuestro nombre porque me cumple sabello. Vuesa merced no se encombre, pues no le va nada en ello. ¿No queréis? Voto a Dios que lo diréis. Sed más cortés vos, señor. Pues de aquí no pasaréis, don bellaco salteador, no huyáis. ¿Qué diablos demandáis? ¿Por qué me buscáis desaire? Como y corona lleváis, voto a Cristo que sois fraile. Oh, pesar con el puto regular, como fraile y robador. No me queréis maltratar, que me doy por vuestro amor. ¿No diréis qué mal es el que sabéis? Vos venís de algún mal ramo, que estas ropas que traéis, par Dios, que son de mi amo. Pero ¡santo Dios! ¿Qué me queréis hacer vos? ¡Quitad el puñal de la palma! Yo voto al cuerpo de Dios que os he de sacar el alma. Sin mentir, me habéis luego de decir dónde mi amo quedó. Yo jamás lo vi venir por este paso en que estoy. Pues al cielo con el puto de mi abuelo. Esperad, pues porfiáis. Porque señor, no me tiréis al suelo, soy yo que me matáis. Vos sois fraile. ¡No me quitáis el aire! ¡Soy yo! Hablando en verdad. Pese a tal, con tal donaire, no diréis la maldad que habéis hecho. Vos, colgadme de ese techo y hacedme lo que querréis. Que si hacéis tuerto derecho, a Dios se lo contaréis. ¡Uy, don Cogote, coronilludo, babote! Pensad en el paso que os veis. Pensad que sois sacerdote. Mirad bien lo que hacéis. Don ladrón sus. Decid la confesión. Cédora, fraile confeso. Con contrito corazón, yo, pecador, me confieso. ¡Presto! Decidvos el resto, que me toma un gran desmayo. Tenedme ese cuello tiesto, quitáis esa manga de sayo. ¡Ay, Dios del cielo! Por Dios,
que me hacéis duelo, no os quito la vida agora. Dejad la ropa en el suelo y andad. Idos en mal hora. ¡Presto, Aina! Y en penitencia venina, hasta aquella encrucijada, una poca disciplina con la vaina de la espada. A propuesto, quita ese jubón de presto. Señor. No me peguéis muy fuerte. Corred, que yo haré el resto. ¡Ay, ¡qué fuerte! ¡Bandido! ¿Quién diablos arma tal ruido y en tan importuna hora? Tu fiel servidor ha sido. Calla ya, necio. En mal hora y mejor sirve a tu amo y señor. Y lo servimos a la casa cazando al capeador. Le robó en este paso los dineros dejándolo más en cueros. ¡Dios, qué servicio de necio! ¡Rey, eres de majadero! Pues tu amo dio a Fray Vejecio de buen grado lo que tienes por robado. A cambio de hábito y sayo y de fraile disfrazado, entró en el corral el gallo. Y está ahora adentro con tu señora. ¿Y en la alcoba? ¿De tu ama? ¿De quién si no? ¿De la mora? Y están los dos en la cama. Ahí están. ¿Y qué hacen? ¡Mozarpán! A fe que eres mal pensada. Hagan ellos lo que harán, que a mí no se me da nada. ¡Mas es cierto! Pues yo de envidia ando muerto. Ya las ganas no me aguanto. Vámonos, Quiteria, al huerto y haremos allá otro tanto. Ay, Pinedo, que aunque bien quiero no puedo. Mira que si el ama me reclama. Quiteria, no hayas miedo, que no han de dejar la cama tan ahína. Pues la feria no termina y aún les queda mucho tajo a mi amo y tu Lucina para hallar un buen atajo. Uy, calla, Ruin, que media hora de trajín y de montar a caballo les ha de llevar a buen fin en menos que canta un gallo. Ay. Deja ahora cabalgar a tu señora y vayámonos a trotar nosotros. ¡Ay! ¿En mala hora, Pinedo? No, no, que mi ama luego salió de la cama y ya oigo en la escalera a tu señor que la llama para salir ambos fuera. ¡A propuesto! ¡Ay! Escondámonos de presto en este rincón del muro. A fe que Dios ha dispuesto que hoy sea casto y puro. ¡Calla ahora, que ya salen! Mi señora, ¿cómo pagar el favor que en tan venturosa hora concedisteis a mi amor? ¿De qué suerte pudiera corresponderte cuando otorgasteis la vida a quien ansiaba la muerte, toda esperanza perdida? Mas, señor, paréceme lo mejor que pues ya quedó por tuya de mi profanado error, el remedio se concluya. ¿Y en qué modo? Apuesto a que acaba todo en boda. Calla, grosero. Hazme con el codo. Calla y vete, majadero. Y ha de ser que pues por darte placer caí en tan grande pecado. Hoy me hagas tu mujer porque sea perdonado. Mi señora, mi persona te es deudora de dar remedio oportuno. Ve pues, mi señora agora, y sin perder tiempo alguno, a la ermita de Santa Ana bendita, y dirás a Fray Vejecio con detalle nuestra cuita. Él me tiene en gran aprecio y es razón que nos dé la bendición. Ora, partid, no hagáis tarde. Allá voy sin dilación.
Mi señora, Dios os guarde. Señor mío, que aquel Dios benigno y pío te acompañe. Por mi fe. Mordió el anzuelo y confió que al fin marido atrapé. De esta vez te perdió la cachondez, que es razón harto discreta, que por boca muere el pez. Y el varón, por bragueta. Hacedme este placer, señor asno, que aguardéis. Porque yo quiero aquí hacer cosa que os maravilléis. ¡Espera! Que este se acomodará. Vos, señor, no hagáis el loco. Muy querido caminar, que quiero dormir un poco. De manera que no erremos la carrera. Dormiré como una infanta. Por zurrón, sed cabecera. Y vos, Gabán, seréis la manta. Un buen tiro. Haced pues el sueño vino. ¡Alá! Y venga en buena hora. Después es largo el camino, bien poder dormir media hora. ¡Malvadas! ¡Que habéis faltado endiabladas! ¡Oh, qué negras picarrones! ¡Hoy de puta! ¡Que piojaras! ¡Que siento en estos arcones! ¡Se acercará! ¡Soy fe de que te apañara! Pues yo usaré de mañana, que luego van a la cara. ¡Ay, malayata de limaña! ¡Saltan todos con tanta persecución! Toma pues, ¿de qué te aquejas? Dios, que tripas y aguijón en el morro me las dejas. ¡Uy, aún tornáis! ¡Oh, malos años viváis! Tú misma y las otras 10. Aunque parece que os vais, más vale cubrirme bien. ¡Ya!
¡Tatá! ¡El lobo vendrá! ¡Esa va! ¡Sueltáis el perro! ¡Corre! ¡Está para allá! ¡Al mardana del cerro! ¡Ey, Beleta! ¡Suelta, moza, la agujeta! ¡Que quiere ver lucerico! ¡No me seas grita, moceta! ¡Que te mocé los hocicos! Mal engaño. Dulce sueño tuve hogaño. Porque no hay quien hartarse pueda. Mi gorra perdí. Y a mi daño. El asno. Ya se me queda. Pesar. A buscarlo de tornar. Si el lobo lo encontró. ¿A dónde vine a parar? Jesús, no sé dónde estoy. Oh, qué afán. Ay, llagas de San Millán. Ay, burro mío, ¿qué haré? Los lobos te comerán. ¿Hacia dónde te buscaré, oh San Bras? ¡Geliracho! ¿Qué diablo has? ¿Con quién diablo has reñido? Oh, pero Brillo, verás, mi pobre burro he perdido. ¿Cómo? ¿Es que 2 burros tienes? No tenía. Dime cuál. Uy. ¡Doite a fuego, animal! No te burles, acaba. ¡Ay! ¡El que tienes del ramal! Por Dios, no se me alumbraba. Asmo que casi no me desperté, lleno el ojo de legaña, y soñaba, yo qué sé, que tenía en la cabaña a Beleta. ¡Ría! La hija de Mariprieta. Tu cocina, y que los dos soltábamos la agujeta. ¡Ay, malos años os de Dios, don Molacho! ¿Os pensáis que soy muchacho? Qué mal te viniera a ti. ¡No te burles, giliracho, de mi sobrina ante mí! Pero, Grillo, pardiez que me maravillo cómo lo tomas tan fuerte. ¡Calla, diablo, cencerrillo! No hables conmigo de esa suerte. Más agudo eres que si fueses mudo. A lo menos más que tú. Pues desátame este ñudo. ¡Ay, inocente! Que te las das de sabiente y no sabes más que un mulo. Que te quito aqueste diente con solo un pelo del culo. Malogrado. Aún te vea cargado de tiña y de sabañones y lleves hasta el poblado un saco de cagajones. Esa trampa nunca te la suelva el papa. Tu mujer te ponga el cuerno y tú con tu misma capa les cobijes el pan tierno. Majadero, zahúmote ese garguero y cagote en la melena. Y en tu ojo del trasero hagan avispas colmena. Pues, compadre,
por do te parió tu madre, meto a que estas alabardas. Y luego a ti y a tu padre os echo sendas albardas. ¡Mulatón! Ladillas y comezón te caigan en esos ojos. Y hasta el callado y durón se te coman los piojos. De esas garras se te llenen de caparras. Y los sobajos de chinches que te los saquen a jarras. Y como un ode te hinches. ¡Maldiciente! Colmillo, cachal, ni diente, no te dure hasta noviembre. Y tu ganado sea creciente, como moscas en diciembre. Las cervices te coman malas lombrices. Tu mujer con 1200 se te pise las narices cuando tenga de sus cuentos. Con 2 trancas te den, y con 2 palancas, in medio genetinorum, y a barranco te las ancas, in secula seculorum. Tus mastines, pues que vas por los lacines, se te coman los hijares y te den 30 rocines de coces cada 6 pares. Virgamea, cuando culus tu sepea, que esté aguardando a la puerta, et impostea, que así sea, quede tu persona muerta. ¡Ay, bestial! Plego a Dios te lezal mal que sorbas por melecina. De mocos un orinal con cagadas de gallina. Malabar, calla, que por mi bondad, triponazo de tinaja, en cosas de ruindad, yo te quiero dar ventaja. ¡Eso! ¡Ja! ¿O pensabas tú quizá que soy algún bobarrón? Anda que yo me sé ya de latines un montón, de inclinar y los verbos conjugar. Y cosa aún más confusa, y saber sin nunca errar el nominativo musa. Lacerado. ¿Y do diablo has estudiado? Dilo, que lo sepa yo. Dame un nombre revesado y entonces verás quién soy. Ea pues, sus. De inclina. Hágote luz. Par 10, aquí es el cagar. Ich et ek. ¡Hágote luz! ¡Buah! Juro a San que hay que sudar hoy. Dale, di. Genetivo. Agotelí. Y en lativo. ¡Agótelo! Esa yo te niego a ti, la puta que te parió. ¡Calla, loco! Que par 10 aún dije poco. Por mi fe que no se estorbe. ¿Cómo se le inclina? Moco. Ich et ek. ¡Tragasorbe! ¡Mire, puta! ¡Qué gramática corrupta!
Yo doy al diablo tus cencias. ¡Más pues, don Cagarruta, que sé hacer desconveniencias! Y aún después, la luna de cada mes. Y de juegos, más de 80. Habla presto de ello, pues, que la cosa me impacienta. Bachiller, hazme tamaño placer. Muéstrame alguna cosilla. Pues, ¿cuál podremos hacer? ¡Oh! ¡Aquel de la zapatilla! ¡Oh, reniego! Que yo no entiendo ese juego, ni más lo supe entender. Ay, par 10, aunque seas ciego, te lo haré yo comprender. Mira, hermano, siéntate en el suelo llano de esta suerte que yo estoy. Y alza las anjas temprano cuando las bajaré yo. Con buen trato me darás con el zapato en mitad del salvonor. Y luego yo, de rebato, haré del mismo tenor. Guantiste. Todo aquello ya lo sé. Mas escucha dos razones. Guarda, hermano, por tu fe, no me des en los botones. ¡Alza, pues! ¡Pesar de Santaren! ¡No haces tú cuando alzo yo! Vale. Ahora hiciste muy bien. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Reniego de que os parió! ¡Majadero! ¡Qué porradas de vero! ¡Juega con buen seso, mulo! ¿Piensas que tengo de acero las antífonas del culo? ¡Alza presto! ¡Oh, qué culacho de cesto! ¡Esta es la taza en que bebes! ¡Ahora pues! ¡Yo envidio el resto! ¡Llévame esa que me... ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Tralgar! ¡Hoy! ¡Alza! ¡Si quieres alzar! Venga. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Pesar de salmamén y de puta regular que me ha reventado el ser! ¡Qué embarazos! Aparta presto esos brazos y de puta ganapán. Ay, parecemos sendos mazos de algún molino, batán. Ay. Compañero, yo a la mi fe y me quiero. Que muy tarde sea, par Dios. Pues vistámonos primero y vamos ambos, los dos. ¡Nacho! ¡Nacho! ¿Acaso ando yo borracho? Allá, mira, majadero. ¿Quién es aquel marimacho que viene por el sendero? ¡Es mujer! ¡Oh, pesar de Lucifer! ¡Tocas traer! ¡Qué donaire! ¡Tú, ciego de verdecer! ¡No besas no que es fraile! Sálveos Dios. Amigos, ¿dó vais los dos? No la mala vengáis. Pues lo queréis saber vos. Cierto, descortés habláis. Si queréis, muy grande placer me haréis, y merced casi infinita, que los dos me encaminéis por donde se va la ermita de Santa Ana. ¡Par Dios! ¡No lleguéis mañana,
con este faldulario. Bien está. Decidme si queréis ya cuál de estos es el camino. Por mi fe que se os diga. Escuchadme con buen tino. Lo primero, bajad por aquel otero y toparéis un barranco. Y a mano derecha, un sendero. Y al canto, un álamo blanco. Y a esta mano, atravesad por un gran llano. Y a lo que lleguéis a un pino, veréis lejos un manzano que está junto de un camino. Tirad derecho. Y entrando en un soto estrecho... Ahora buscad quien lo entienda. Escuchad. No hayáis despecho, que luego veréis la senda. Y después, un ribazo toparéis. Y una peña no chiquita. Cuando menos lo cates, vais de ojos en la ermita. ¡Ay, tantas tretas para personas discretas! ¡No son menester, par Dios! Si nos da para agujetas, iremos con el lordo. Soy contento. Venga pues el pagamiento. No nos penséis engañar. No tengo tal pensamiento. Bueno. Tomad luego. Par a par. ¡Eso sí! Bien allá su revelencia. ¡Marimoco! Bien, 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 bien. ¡Hop! ¡Padre! ¡Cabalgaos aquí! ¡No os canséis en mi conciencia! Sus andar, que no quiero cabalgar. Pues por vida de mi padre, si no queréis amontar, tirad pues del ramal, padre. ¡Ya, marimoco! ¡Ya! ¡Qué negra vida la mía! ¡Qué descanso! ¡Y qué placer! Que de noche ni de día jamás me falta que hacer. ¿Quién ha visto cuerpo hora de Jesucristo con condición tan traidora trajinar ese anticristo por las calles a tal hora? Yo reniego de aquel criado que luego sigue a su amo en el vicio. Más debiera echarse al fuego o meterse en otro oficio. Trasnocháis hasta que las 2 oigáis. Y cenáis a las 80. Si 3 horas reposáis, es un día entre 90. Oh. Ay. Son vacías de seso sus fantasías. Tratan vos con 1000 reproches. De las noches hacen días, de los días hacen noches. Y en Malsín déjannos para ruin sin tener un solo real. Y ha de dar el hombre al fin de cabeza en hospital. Si no hallara mi señor o no alcanzara el remedio de su afán, si esta vida más durara, presto hiciéramos San Juan. Mi señor,
Fue a buscar por mediador a Fray Vegecio a la ermita y a lograr de su favor la boda que necesita. Ahora resta poner diligencia presta por dar fin a mi laceria. Para concertar la fiesta, habré de hablar con Quiteria. Bien será dar la vuelta por allá, pues ya se llega la hora. Quiteria luego dará el aviso a su señora. No hay ninguno. ¡Qué tiempo tan importuno que en todo el alrededor no aparece hombre alguno! Mucho tarda este señor. Dios no quiera que no la deje de fuera a mi dueña con su daño, que no es esta la vez primera que de esto la desengaño. Llega el día y él no viene todavía. Santana se apiade de nos. Quiteria, hermana mía, buenos días te de Dios. Ah, Pinedo, por mi fe que hables muy quedo. ¿Cómo? ¿Y quién está contigo? Ninguno, pero he miedo que haya cerca algún testigo. Pues verás, que muy en breve sabrás mi venida y su porqué. Y a tu señora dirás lo que ahora te diré. Muy de cierto, dile que están en concierto mi amo y su confesor, porque lleven a buen puerto los deseos de su amor. Y es lo tal que antes que de señale el alba de su venida serán aquí, por lo cual su merced esté apercibida. Anda, ve, di lo que dicho te he. Miedo de que se entretengan. Anda luego y vuélvete porque aquí estés cuando vengan. Oh, mal grado. ¡Qué callejón tan cerrado para esos que desarropan! ¡Voto a Dios crucificado! ¡Muerto soy si aquí me topan! Sin mentir, pues que no hay por dónde huir, me tomarán en la red. Dios, quiero me subir encima de esta pared. Si vendrán, quizás que no me verán porque hace muy oscuro. O por dicha pensarán que soy almena del muro. Che, Pinedo. Voto a Dios que he gran miedo. Dios me libre de traidores. Quiero me sentar muy quedo. Doy al diablo sus amores. ¡Hola! ¡Che! ¡Qué diablos! ¡Ya se fue! No, hermana, que aquí estoy. No te veo por mi fe. Ya te veo. No, Dios te doy, pero di, ¿a qué fin subiste ahí? No te metas en afrenta. Por estar cerca de ti y porque nadie nos sienta. Dios me para. Mi señor está en la sala. Su tía sigue durmiendo. Todo irá en hora mala si hacemos algún estruendo. Mal abrigo ofreces al que es tu amigo. Ábreme la casa, hermana, que mejor fuera contigo sentado en esta ventana. Mucho es eso. Luego te tornas travieso. Bien estás sobre las tejas. Te juro traerte un queso si entrar en casa me dejas. ¡Sí! ¡Señora! Pinedo queda en buena hora, pues ya mi dueña me llama. Con Dios, si ven mal hora, más querría irte a la cama. ¡Qué placer! Me niego de Lucifer si no estoy todo temblando. Pinedo debe de ser. Vos, padre, venid callando. Ciertamente, con razón muy suficiente me reprenderá su padre. ¡Voto a Dios que oigo gente! ¡Muerto soy como mi madre! ¿Qué haré? ¿Por cuál parte bajaré? ¡Ay, Dios, moverme no puedo! Si quiero bajar, caeré. Mejor será estarme quedo. Por mi fe, que no veo do echar el pie. Dad acá la mano, pues. ¡Ay, Jesús, que me caeré! Ya llegamos. ¡Mi amo es! Señor! ¿Quién va allá? ¡Tu servidor! ¿Qué salto es ese que has dado? ¿Qué hiciste tan gran rumor? De placer que eres llegado a sazón. Mal golpe diste, ladrón. Mas yo te perdono, hermano. La caída dio ocasión de poner en ti la mano. En materia ajena de nuestra fe. ¿Has hablado con alguno? Señor, hablé con Quiteria y el tiempo es muy oportuno. ¡Ven aquí! Pinedo, ¿estás ahí? ¿Te has venido en
mi señor. ¡Ay, pecadora de mí! ¡Cómo tengo gran temor! Yo te ruego que no tengas desosiego. Anda, ve y di a tu señora que ya puede bajar luego, que aquesta es la propia hora. Ay, señor, cómo tengo gran pavor de que alguno aquí nos halle. Fuera estamos de ese error. No es de pasaje esta calle. ¡Abreaína! Oh, mi señora Lucina. Cuán grande favor cobija mi persona tan indigna. Aquí estoy, Lucina, hija. ¡Padre mío! Cuando viene el desvarío, sin remedios el dolor. Si hay mezcla de error, es mío. Ya no se puede otro hacer. Ciertamente el diablo que es diligente se buscó de aqueste medio. Mas al fin, como prudente, hallaste el mejor remedio. Y en verdad, pues es tanta la bondad que posee tesorino. Huelgo que tu liviandad acertó el mejor camino. Yo querría, padre mío, todavía que concluyamos de presto, pues se va acercando el día. Sus, hagamos pues el resto. Sea así. Allegaos los dos aquí. Daos acá los dos las manos y de esta suerte decid con corazones muy sanos. Yo, fulano, como San Pedro Romano lo manda, os tomo en esposa. Prego al Cristo soberano que os mantenga en esta cosa. Yo, fulano. Yo, fulana. Os tomo de muy buena gana. Os tomo de muy buena gana. A vos, fulano, en esposo. A vos, fulano, en esposo. Nuestra Señora y Santa Ana os hagan vivir en gozo. Vos, Señor, dadle paz con mucho amor. ¿Nos estéis los dos parados? Y aquestos de enrededor sepan que sois desposados. Hijos míos, hijos míos, guardaos de los desvaríos de este mundo transitorio. No estéis para con Dios fríos. Y pensad que hay purgatorio. Con ardid, pues que nuestra vida es lid, cada cual con Dios se apriete. Que así lo reza David en el Salmo 37. El tostado y otro doctor señalado loan con lengua sabrosa la paciencia en el casado, ser muy gentil cosa. Que aunque vea que su mujer se le emplea con otro por vanagloria, tenga por cierto y crea, corni eius exaltaritur in gloria. ¡Qué entremés! Este fraile loco es. Ahora es cierto de sermón. Señores, perdonaréis, yo me voy sin dilación. ¿Más de cierto? Sí, porque tengo un concierto y haré grandísima falta. Pues la cosa está en buen puerto, que esa Virgen tan alta ilumine vuestras vidas y encamine. Si mandáis irme con vos. Oh, guarde Dios que contamine la fiesta. Quedad con Dios. Ya, señora. Pues no resta por ahora ningún otro cumplimiento. Quiero hacerte sabedora lo que tengo en pensamiento. Es de ver que, pues ya eres mi mujer, parece cosa excusada, pues al fin se ha de saber, de llevarte a mi posada. Y por ende, si alguna fama se extiende siendo tu padre venido, seguro será que entiende que fuiste con tu marido. Mas, señor, paréceme lo mejor, después que mi padre venga, disimulando el error, hablalle como convenga. Eso no.
Porque el concierto quedó entre mí y tu confesor, que irá cuando quiera yo a donde está tu señor. Y será que el padre le contará que en lo hecho no hay remedio. Y allí le aconsejará que use de aqueste medio. Y es el tal que disimule su mal, diciendo que es muy contento, pues no se puede hacer algo en dárteme en casamiento. No es un santo. Con mi padre habré quebranto. Purgaré las culpas mías. Estará, señora, en tanto en mi casa estos 2 días. ¡Ay, miseria! Quiera Dios que de esta feria salga yo bien todavía. ¡Vete conmigo, Quiteria! ¿Cuál se hallará su tía? Pero tente. Y sube calladamente, no hagas ningún ruido, que como la negra te siente. Haz cuenta que todo es ido. Ve primero coge mi manto y mi sombrero y cierra tras ti la puerta. Tú, Pinedo, ven postrero. Antes quiero estar cubierta. Sin tardar, Quiteria ya está al llegar y vendrá su vez tapada. Si la habremos de esperar, saldremos de madrugada. ¡Vamos! ¡Vamos! Señora, que dilatamos. ¡Salgamos del callejón! Que domingo era de Ramos, cuando dicen la pasión, y el buen conde Valdovinos se hartaba de pepino, y a la sombra de un melón se hartaba de pepino. ¡Ay, señor! Señora, no hayáis de... ¡Ay, que nos conocerán! ¡Ay, Jesús, que es el pastor que debe venir por pan! ¿Qué haremos? ¡Guardajo! ¡No nos topemos! ¡Iba ahí! ¡Teneos allá! Pinedo, ¿dónde faremos? ¡Cierto, nos conocerá! No hay que hablar, que es estrecho el callejón y no podremos pasar. ¡Vas han de os estripar si no os metéis a un rincón! Señor, parece menos mejor porque el barrio no alborote este necio gritador. Que hablemos con este zote. Hágase. ¡Tú, Quiteria! ¡Háblale! ¡El día no se me escapa! ¿Cómo es eso? ¿Decís que me habéis de quitar la capa? Giliracho, ¿no respondes? ¡No, don macho! ¡Cata, que Quiteria soy! ¡Mentís, par Dios! ¡Yo borracho! Que aunque no veo dónde estoy, bien lo sé, que Quiteria a buena fe no está en la calle de noche. Giliracho, escúchame, déjate de ese reproche. ¡Y al diablo! Si no, yo juro a San Pablo que yo gritaré: ¿quién vive? Soy quizás asno de estabro. Guardaos que no os derribe. ¡Bobarrón! ¿Del bueno del requesón no se te acuerda ya? ¡Di! Por San Antón. ¿Qué diablos haces aquí, inocente? ¿Quién es a que esa otra gente? La señora es. Ha propuesto. Girilacho, hermano, tente. Ay, ay. Mostrama, ¿qué es esto? Vea, a ver. ¿Qué diablos tenéis que hacer en la calle ensombrerada? Voto a Lucifer, que esto al amo no le agrada. Y por tu vida, que soy de casa salida por pasar a esa vecina que me dicen que es parida. ¿Sois vos partera madrina? Ay, mira, loco, fue que entiendes muy poco. Vinieron nos a llamar. ¡Habla la voz, marimoco! ¡Vos que no sabes hablar! Si me inflamó, a vos vuestra ama os reclamó, que os habéis vuelto muy rasa. Si estuviera acá nuestra amo, no os haráis salir de casa. ¡Ay, pesar! En la casa habéis de entrar. Escucha acá, compañero. Por Dios, no habéis de pasar, don Botanazar de cuero, sino que me volváis a buena fe hasta su casa mi dueña. Pinedo, sacúdele. Y vos conmigo a greña, don judío. Necio, sandío. Por Dios, que te mataré, no callarás.
Yo porfío en gritar. ¡Y gritaré! Ve, Pinedo, acércate a él sin miedo y tápale bien la boca. Mira, señor, que no puedo, que es duro como una roca. ¡No traidor! Arrímate sin temor, que ya acudiré yo luego. Escucha, Caspar, mi amor. Hermano, yo te lo ruego. Señora, por Dios que corras ahora entre tanto que hay sazón. ¡Libre de mí, pecadora! ¡Ay, que me ahogas, ladrón! No callarás. ¡Pesa tal! ¡Suéltame el dedo! ¡Muerde el pulgar! Ay, Jesús, credo. Compañero, por San Millán verdadero, déjame, que yo me iré. Pues júramelo primero. Sí, por esta cruda fe. Ahora andad, pero no habéis de parar hasta encontrar el ganado. Pues déjame cabalgar sobre mi asno montado. Mejor duermas tú en el establo. Y que el bosque te confunda. Yo me voy, pese a San Pablo, con la negraza cachonda. Condenada, a ver que andar más sobrada de negrón y de tocino que jabalina salada. Mala hora te vino calentura a inflamarte la natura. Cuando hayas ganas de macho al delante, más procura olvidar a Giliracho. Eso, cachonda. Así te veas, berrionda. Mira de llenar el saco allá donde el fiemo abonda. Que más mereces, berraco. Pesar. Pues ahora, en pues de penar, con amor tan renegrido, peor pare de tragar con lo en antes sucedido. Ahí, muestrama. Mejor fueras en la cama que en la calle ya deshora, perdiendo la honra y fama de que eres portadora. Mal has hecho, metiendo con ti en el lecho, sin ser casada, a varón. En la matriz, mal provecho te haga la cubrición. Por mal vino, y en mala ocasión te vino el ardor, mala bagasa. Cuando el amo está en camino, de vuelta para su casa. ¿Cuál dirá? Si vacía la hallará. ¿Y yo qué podré decir? A ver que me matará si digo que os vi partir en compañía de Quiteria y gente extraña, sin poner a ellos remedio. Mas yo usaré de mañana, poniendo tierra por medio. Mejor gano mi pan cuidando el mardano, las carabas y las ovejas, que teniendo de la mano a encenjidas doncellas.
Cansado vengo, por Dios. De vuelta a las tierras mías. El menester es que los dos descansemos unos días. ¡Razones! Que ha 2 semanas o 3 que andamos siempre entre sierras. Y aún cumplido será un mes que algo en la cuenta hierras. ¡Qué jornadas que hicimos tan descoscadas! Desde Granada a Sevilla. Mas qué bellacas posadas que dan por esa Castilla. Bien lo sé. Que en una cama me eché más de un día sin colchones. Y apuñaos piojos ayer, tan largos como piñones. Castellanas presumen de muy galanas y son sucias como arañas. Y a más de sucias, son vanas. En lo dicho no te engañas. Aragón es de poca población, pero fe te doy, sin celo, que otra de su proporción no la vi mejor su el cielo. Y más, señor, que no hay tierra en derredor que viva en menor miseria. Digo que es de lo mejor de toda la Celtiberia. Gran hazaña ha sido juntar España. Mas quiera Dios que Aragón no caiga por mala maña de Castilla en el zurrón. En más certeros no hay que los nuestros fueros, y ha de traernos rencilla el conservar los enteros de la envidia de Castilla. Bien está, como vos decís, será. Mas aún tengo por más cierto que con bien llegamos ya de nuestro viaje. ¡A buen puerto! ¡Ay, Dios loado! Que hasta que haremos llegado, siempre estado como en brasa. ¡Qué poco tan extremado es llegar hombre a su casa! ¡Da la puerta! ¡Toca más, que no es abierta! ¡Llama a esa esclava maldita! No deben de estar despiertas. ¡Abre! ¡Negra! ¡Margarita! Istari, uy, picadera de mí, tan gran desventura tiene. ¿De qué lloras, Ferradí? ¡Baja acá! Venga, ya viene. Ni llorar ni no poder hablar. Tanto lágrima me llora que solo querer forcar. No poder hallar señora. Y de ojo me quiere saltar el ojo. ¿Entiendes la tu circelo? Quebraron puertas tu rojo. Yo por Dios, señor, ni un pelo entiendo. Estar siempre mí, durmiendo y no hallar cuando despertaron. No llores, que no te entiendo. Habla doña Perra claro. Sin saber qué entrar en casa ayer, ni hacer quebrar el brazo. ¡Ah! A lo que pude entender, dice que ha quebrado una taza. ¡Cállate! ¿Qué cosa no decir mí? Braza quebrar, no tazón. Házmela llegar aquí, que estoy en gran confusión. ¿Confesión? No decir mitad razón, mi cuaresma confesar. ¿Qué dices, hace milord? Habla, diablo, sin llorar. Uy, uy, uy. No callarás. No poder dejar mis lloros. Ea, pues si acabarás. Mal hay al hablar de moros. ¡Qué bestial! ¡Tan sucio y torpe animal! ¡Vete allá la maldición! Señor, se vino a hacer mal. ¿Por qué dar un pitón? ¿Has oído cuán borracha que ha salido? Dejadla con su miseria. Como no nos han sentido ni mi hija ni Quiteria. Ven, subamos, que mucho nos dilatamos. ¡Uy! ¡Perra! Quédate ahí, porque tus lloros no oigamos, que ya estoy harto de ti. Uy. Uy. Andamos, malas años te dar Dios, don puto jodido vejo. Pues que no querer los dos
oír mi nada consejo, sube, anda, que ven trobar y llorar. En el casa, borrachelo, tu hija poder buscar. Gran mal es este Circelo. Bien querría, sino que esta desvaría, que otra vez la interrogases, y por una y otra vía algún cabo le sacases, que a mi ver grande mal debe de ser según que voy sospechando. ¿Quién diablos la ha de entender? Que habla siempre embudeando. ¡Dime ahora! ¿A dónde está tu señora, que está solo en su aposento? Negra, señor, mira, lloras hasta tu muerte de escarmento. No te creo. Por tu fe, señor Timbreo, no tomes esto a mal fin. Aquel hablar es caldeo, griego, arábigo o latín. ¡Menos grita! Y habla más claro, maldita. ¡Así mueras de la feria! Calla, hija, Margarita. ¿Qué es de tu dueña Iquiteria? No saber qué han podido hacer. Toda casa las buscaron. Todo día no comer. Llaves de pan se llevaron. Y aparejo, se fueron de casa lejos y dejaron por tu Berta. ¡Oh, desventurado viejo! Hoy mi vida y fama es muerta. ¡Oh, gran mal! Pues siendo la vida tal, muy mejor es perecer. ¡Ah, señor! Deja el puñal, que es de tu seso y saber. Oh, Circelo, cuando el mal es sin consuelo, la discreción va turbada. Es de lo que más me duelo ser su tía descuidada. Este día, si fue llorando su tía, dice que casa vuestra suegra. Decirme cuando salía. Tú, estar siempre en casa, negra. Ya voy viendo. Haz tú lo que te encomiendo. Pues, según dice la negra, su tía salióse huyendo para casa de mi suegra. Allá irás. De largo pedirás el cómo, con quién y dónde. De todo te informarás como al caso corresponde. Bien, iré, pero no te dejaré si no es con palabra y jura de que hasta que yo perlé, tu persona esté segura. Soy contento. Yo te hago juramento de cumplir con lo que quieres. No haya más detenimiento. Pues, señor, mira quién eres. Ir por hora y que venir rugadora a la señora sin ojos. Entraos en casa en mal hora. ¡Quita perra de mis ojos! Mundo malo. ¿Cómo? ¿Y es este el regalo de tus cautelosas mañas? Con tal desbarrar de palo que me llega a las entrañas. Por no errar, ni estos tragos a guardar, deberían los tristes padres a las hijas enterrar mientras mortajan sus madres. Que aprovecha tenerles la rienda estrecha, si cuando en un tal comedio sueña el padre la sospecha y en la hija no hay remedio. Y el querer meter guardia a esa mujer es sin más faltar un pelo, como el que quiere encender los tizones con el hielo. Di, traidora, de mi fama robadora, de tu linaje desprez, de tu alma matadora, cuchillo, de mi vejez. Sí, tus ganas, pues que eran tan livianas, te sacaban de compás. Contemplaras estas canas y la infamia que me das. Que si miras a Minos, Eniso
sin iras por sus hijas amenguados. Si fueron tristes sus iras, muy más tristes son mis hados. Qué pertrecho para paso tan estrecho es llorar solo mis penas. ¿Quién me tiene que no me echo de una de aquellas almenas? Tal pasión, según mis pecados son. Es muy poca penitencia. Mas no es cristianación y me impide la conciencia darme muerte. Y aceptaré pues la suerte que cruel la fe me impone. Mi propósito era fuerte, mas al cabo Dios dispone. ¡Ah! ¡Que veo! ¿Qué hacéis, mi señor Timbreo, subido en ese tapial? ¡Bajad presto! ¡Qué baneo! ¡Préstame ayuda, animal! ¡Ten cuidado! ¡Ay! Di presto, que has indagado. Habla ya con diligencia. Señora, buena razón que te armes de paciencia. Hermano. Yo te quiero hablar muy llano, pero no te has de alterar, que si me aprietas la mano me habrás de hacer llorar. Resumida la respuesta recibida, si a su tía escuché bien, fue que Lucina es partida, mas que no sabe con quién. ¡Oh, malvada! Pues ya san con mi llegada. El diablo me trajo acá. Vuestra amor. Yo no sé nada. Que siempre estuve acullá. Luego vos, algo sabéis de las dos cuando sin propuesto habláis. Yo juro que no, por Dios. Donde quiera que queráis. Tengo duda que la color se te muda. Tú saber y decir no. Valgaos el diablo, morruda. De los diablos lo sé yo, doña Puerca, si el hombre se os acerca. ¡Déjela, vuestra merced! ¿Veis que porfía la terca? Gargajo puesto en pared. ¡Ven acá! ¡Dime toda la verdad! ¿Sabes algo tú de aquesto? Pues no os lo he dicho ya. Por Dios, no más que ese cesto. En verdad es que la otra noche a las 3. ¡Ah! Descubierta es la masada. Digo, y no me entendéis. Que a las 3 yo no vi nada. ¿Cómo no? Ahora no querréis que yo os haga palos moler. Adiós, señor, yo me voy, que tengo mucho que hacer. ¡Tengo ahí! ¡Ay, ay, señor, pese conmigo! No aprovecho aunque llores. Déjame ir hasta allí, que yo lo diré después. Tú, Circelo, átalo fuerte, sin duelo, pues que no quiere otorgar. Déjame, cuerpo del cielo, que tengo de ir a mear. Tú atar fuerte con morcilla con cuerda que nada no quiere hablar. Decir amo, hijo de cerda, a dos su hija escapar. No juréis, por esta que la paréis, doña Julia de Añosa, pues ya san, pues carneceéis, carabajita, sarnosa. ¿Y tú qué ser? ¿Y mí qué poder hacer? Patanás, pillaco, borde, bufetón, ¿quieres saber para que se te acorde? Engorrar, di si quieres acabar, si no yo te juro a Dios de haceros azotar aquí juntos a los dos. Voto a San, que ganaré para pan. ¡Eso! Dejad el sayo en el suelo. Quitaos primero el gabán. A bien banear, sin celo. ¿Cómo es eso?
Verlo es en el proceso, pues que no queréis con bien. Pues queréis hacer exceso. Despójese ella también. No querer desnudar, que pecado ser. Que mi ser mujer honesta. Si hombre está aquí viver, el diablo te va a la fiesta. Y yo digo que no se me da un higo si no se quita la saya. Más prefiero ser testigo de que hable lo que calla. ¡Vos primero! Espera. Ya pues, compañero. Que quizá que lo diré. Espera, decir yo quiero. Sepa, señor, que así fue. Yo llegué y a la calle las topé con sombreros. Buen testigo. De lo que dije no digo. Ahora, espera, así que en esta carrera las topaste tú a las dos. No entendáis de esa manera. ¿Qué tal no dice, pardios? ¡Abobado! No dijiste haber topado a las dos con sus sombreros. No. Esos que he mentado no eran sino ganaderos. ¡Qué baneo! Vos no podéis, según veo, escaparos de azotado. ¡Guarde Dios, señor Timbreo! Seáis padre bien llegado. ¡Cuánto bueno! Estoy de mí tan ajeno y tan falto de sentido, de tantos cuidados lleno y en tal perplejo metido, que par Dios apenas sé si sois vos. No es propio de vos desbarrar. Ay. Vamos arriba los dos, que vos quiero luego hablar. Dejad llanto, que a todo vuestro quebranto le daremos fin aquí. Y según es tan grande y tanto, no hay consuelo para mí. Sí hay alguno, que yo vengo de oportuno. ¡Circelo! Tú de modo que no se escape ese tuno antes que no diga todo. Haced cuenta que es muy grande vuestra afrenta. Quitaos presta el jubón. Lendrosa, carabajenta, yo vos burlas arrancaba. Déjame si queréis ya. Oh, ¡ay, ay, ay, ay! ¡Que me rompéis la agujeta! Este la desatará, aunque esté doblada preta. ¡Ay! ¡Suelta ahora! Sácale el culo por. Por mi vida que te mates si no callas, sucia mora. ¡Ven acá! ¡Que te desate! ¡Pese al ciego! ¡Ahora, señor, os lo ruego! ¡No me hagáis tanto pesar! ¡De puta! ¡Yudo ciego hiciste! ¡Ay, lo de soltar! ¡No hace a fe! ¡No! ¡Que bien lo cortaré! Con vuestro mismo cuchillo. Esperad, que cuanto sé, ahora voy a decirlo. Es decir, ellos estaban allí. ¿Ellos quién? ¿Qué diablo habláis? La señor... ¿Bien oí? Botoasán, que me turbáis. Yo venía. Y Quiteria, que salía. Y no dijo nada. Pues como no era de día, vino un poco desbrochada. Más. No era Quiteria la de fuera, ni menos la Visali. Ay, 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 sí, Quiteria era, la verdad se ha de decir. Dime ahora. ¿Iba también la señora? Por la cruz, señor Circelo. Cuanto a lo de la señora, yo no sé más que mi abuelo. Sino que al punto que yo llegué, dijo la señora allí.
La señora no fue. No quise decir así. Ah, pillaco, ¿qué más tiene el vuestro saco? Soltalo, señor Circelo. Del tagazo de berraco. Yo vos mates que sea el cielo. Si llegáis de un pelo me tocáis, que me os traguéis un bocado. Doña Sucia, babeáis porque veis que estoy atado. Abra ya que juro me quebrará a vos en morros el dente. ¡Ya, negra! ¡Quita ya! ¡Malandre te reviente! Tú un borracho, decirle ya sin empacho. ¡Ea, sucia! ¡Escasa! ¿Veis que le dio a Gililacho en el ojo la bagaza? Vos a mí me habéis de tratar así. Reniego de esas narices. Sin estar suelto de aquí, ¡no reviente las narices! ¡Oh, malgrado! Algo que no está labrado, pero Dios loado sea. No hay remedio en lo pasado. Más vale que se provea. No habéis por de soltar lo que ató Dios y antes selló natura. El pecado de sordos ya se lo absolvió este cura. Pues señor, para que no sienta el rumor el pueblo de aquesta cosa, piénsome que lo mejor es que Tesorino y su esposa se irán de su casa donde están, allá donde está su tía, y allí nos aguardarán. Y podremos de esta vía persuadir a los que querrán sentir la negociación que antes de vos partir la dejasteis comisión. Señor, ¿qué es? Ya te lo diré después. Un gran bien de un grande mal, pues que nada malo es cuando tiene buen final. Es disputa de respuesta resoluta, y eso te abasta, Circelo. ¡Que me miráis, doña puta! ¡Ojerazos de mochuelo! Con lo hablado, dejadme mayor cuidado. No hayas más sufrimiento. Es que mi hija ha casado mucho a mi contentamiento. Y es verdad. Sí. En vuestro amo confiad, si bien queréis serle fiel. Más decir por caridad. ¿Y por qué está atado aquel? Anda, desátalo. Sí, haré. Vale, vayamos los dos. ¿Y yo, señor, qué haré? Pues venir también en pos. Bueno es... ¡Sí! ¡Plagar de San Andrés! ¡Me he de quedar yo así! ¡Jesús! ¡Callar! ¿Queréisme desatar? Dios os guarde de enojos. Dejarlo estar, señor, que lo coman los piojos. ¡Bella casa! ¿Veis que el hombre os amenaza y jamás callar que existe? ¡Tomad, doña putonaza, por los males que me hiciste! ¡Basta ya! Ahora los dos caminad y con paso diligente, que el amo me aguardará. ¡Pase la negra y reviente! ¡Oh, tu asán! Y acabaréis. ¿Y a dónde diablos nos lleváis? Adentro, a que descanséis, que con esto termináis. Mis señores, doraréis nuestros errores, que si buen juez se mete, todos somos pecadores. Et feliciter, ¿vale?